Сираттағы йылы эстәлекле тәбрикләү хатын тыңлау өсөн экран алдына Алия Ғәзиз ҡыҙы Ғафарованы саҡырабыҙ. Һөйөклө кешебеҙ, төркөмдәшебеҙ Туймазы районының Туҡай ауылында 1955 йылдың 15 сентябрендә ете балалы ишле ғаиләлә бишенсеһе булып донъяға килә. Мәктәпте уңышлы тамамлағас, тырыш, ныҡышмал ҡыҙ һөнәр алыу ниәте менән 1973 йылда Өфө индустриаль техникумына уҡырға инә. Ә 1976 йылда техникумдың урман хужалығы бүлеген тамамлап, диплом алғас юллама буйынса Туймазы урман хужалығына ебәрелә. Ҡандыра станцияһында мастер булып хеҙмәт юлын башлай. Һуңғараҡ тыумышы менән ошонан уҡ булған егеткә кейәүгә сыға. Тормош иптәше бухгалтер булып эшләй. Туймазы районының Туҡтағыл ауылында татыу донъя көтөп, өс балаға ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә, юғары белем бирәләр. Үҙ көстәре менән ҙур күркәм йорт һалып сыҡтылар. Кәртә тултырып мал-тыуар, баҡса тултырып емеш-еләк, йәшелсә үҫтерәләр. Алия Ғәзиз ҡыҙы декрет ялынан һуң колхозға кадрҙар бүлеге етәксеһе булып урынлаша. Һуңынан хисап өҫтәле бухгалтеры ла була. Төркөмдәшебеҙ ҡайҙа ғына эшләһә лә, хеҙмәттәштәре үҙен ихтирам итеп яратып торҙо. Сөнки ул оло йөрәкле, мөләйем, ярҙамсыл, ихлас, абруйлы кеше. Әле инде хаҡлы ялда. Ял байрам көндәре балалары, йән-еңсәрҙәре ҡайтып, хәл белешеп, ярҙам итешеп торалар. Ҡыҙғанысҡа күрә, бөгөнгө матур байрамын тормош иптәше генә күрә алмай, 14 йыл элек бик ҡаты ауырығандан һуң гүр эйәһе булды. Ҡәҙерле кешебеҙ, төркөмдәшебеҙ Алия Ғәзиз ҡыҙы Ғафарованы барыбыҙ исеменән күркәм ғүмер байрамы, тыуған көн менән ҡотлайбыҙ. Яҡыныбыҙ, тыуған көнөң менән һине ысын күңелдән ихлас ҡотлайбыҙ. Иртәләрең ҡояшлы, килер көндәрең көләс, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Мәрхәмәтле йөрәгең арыу-талыу белмәһен. Тормошоңдан йәм һәм мәғәнә табып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын һиңә. Тормош һынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә, йәшәүҙән йәм табып, изгелектәреңдең игелеген күреп, бәхет-шатлыҡта, мул тормошта, иҫәнлектә, һаулыҡта ғүмер кисерергә насип булһын. Тыуған көнөң ҡотло булһын, аҡ бәхеттәр менән атһын таңың, ҡояш көлһөн мәңге йөҙөңдә. Теләктәрҙең ихлас изгеләрен беҙ теләйбеҙ. Тыуған көнөңдә тип хаттарын йомғаҡлай төркөмдәштәрегеҙ. Сине киләсәк туған көнөң белән, сиңа исәнлек, җиңгәчәй белән бергә матур-матур итеп ҡартайып, бергә йәшәгеҙ, чирләмәгеҙ. Бер йыл үтеп тә китте сездә булғанға. Туған көнөң белән. Алдан поздравить итеп ҡуйыҡ әле, бөтөнөбөҙ монда чағында. Ярар, Ринат абый, мин дә ҡотлайым әле туған көнөң белән. Менә бер йыл үтеп китте дә, чынында сизелмәде дә. Исән-сау йәшәгеҙ, тигеҙ йәшәгеҙ. Бергә бер берегеҙгә иптәш булып, сөйөнөп ҡайттыҡ әле сезне күреп. Әле үҙ аяғығыҙҙа, үҙ нигеҙҙә булғастан, тазалығығыҙҙа сезгә сөйөнөп ҡайттыҡ. Һаман да шулай исән-сау йәшәгеҙ. Мин дә шушыға ҡушылып, һине шул туған көнөң белән поздравляю. Шулай уҡ 18 сентябрь көндөҙгө сәғәт 2-лә 1976 йылда уҡыу йортон тамамлаусылар осрашыуында бар төркөмдәштәребеҙҙе көтөп ҡалабыҙ тип тә өҫтәргә ҡушҡан курсташтарығыҙ. Хөрмәтле Алия Ғәзиз ҡыҙы, беҙ ҙә һеҙҙе барлыҡ ижади төркөм исеменән тыуған көнөгөҙ менән тәбрик итәбеҙ. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, балаларығыҙҙың йөрәк йылыһын тойоп, оҙон бәхетле ғүмер кисерегеҙ. Киләһе йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн. Яшьлек бурандары, тулы хыялдары, беҙ йәшлеккә туймаҫ иҫәрләр, Әфәйөкәләре беҙҙең хаҡта әле, япраҡ яра-яра һөйләрҙәр. Әфәйөкәләре беҙҙең хаҡта әле, япраҡ яра-яра һөйләрҙәр. Һин менгән аттар, йылдар арғымаҡтар, көмөш төҫкә